ពតិជោជតានដល់នៅកីឡាប្រភេទរលកជំនាញទេឆានជោតាពតពតពីអមរអាសិម8មីតតាមរយៈការគ្រប់គ្រងដោយភ្នំទៅលើក្រុមមានចំណុចចិត្តពោះក្នុងវិទ្យាការធំធេងដូចជាការធ្វើ CSGO LRG ពតមានតាមសំចិត្តទៅលើ description នៅខាងក្រោមវីដេអូនេះអឺសួស្តីអ្នកនរនេះស្វាគមន៍មកកាន់ Channel Novi CMK យ៉ាអឺថ្ងៃនេះគឺមានដំណឹងល្អជូនអ្នកនរនេះដោយផាក់ជីនៅលើ mobile គឺយើងអាចលេងវាបានហើយគឺអត់ញ៉ាយយីទេគឺអ្នកនរធ្វើការដល់មកបានតាមរយៈ description ខាងក្រោមហ្នឹងមែនអឺខ្ញុំគ្រាន់តែចង់បញ្ជាក់ថាបើទោះបីចេញជាផ្លូវការក៏ប៉ុតមែនគឺអវានៅមានអសចិនដោយសារតែវាគឺស្ថិតនៅក្នុង store ប្រទេសចិនវាអត់ទាន់ចេញជា global ប៉ុន្តែយើងអាចលេងបានពីគ្រប់ទីកន្លែងអត់ថានៅក្នុងបន្ទប់ទឹកអត់ថានៅខាងក្រៅអត់ថានៅប្រទេសណាណាគឺអាចលេងបានអស់ពីគ្រប់ទីកន្លែងដែលយើងចង់លេង whatever you want yeah មានពិសេសមែនតើគ្រាន់ថាវានៅតែលក្ខណៈវានៅអសចិនយើងប្រហែលតិចអ្នកដែលគាត់ចេះចិនអញ្ចឹងណាអឺទីទីគឺខ្ញុំនឹងបើកវីដេអូមួយទៀតកាត់ជាមួយនៅហ្នឹងដែលខ្ញុំប្រាប់ពីរបៀបលេងឲ្យខ្លះខ្លះយ៉ាអបីខ្ញុំបានតេសសាកល្បងហើយវីដេអូនេះផងដែរគឺខ្ញុំនិយាយពី review game ហ្នឹងខ្លះខ្លះផងដែរនិយាយទៅបើនិយាយពីតាក់ទងជាមួយនឹង game ហ្នឹងគឺដោយសារវាមានចំណុចពិសេសបើវាដោយសារតែវាធ្វើបានល្អមែនទេផ្សំតាម perfect ជាមួយនឹង packaging នៅលើ computer យ៉ាពូកុំរវវាទាំង weapon ទាំង van ទាំងម៉ូតូគឺចេញមកគឺដូចគ្នាការ loot ការបាញ់គ្នាគឺដូចគ្នាទាំងអស់ខុសតែការ control អឺគ្រាន់តែថាអ្វីដែលគួរឲ្យសោកស្ដាយគឺ game គឺនៅលើ iPhone គឺប្រហែលតិចឯងដែលថាវាឆាប់ក្តៅខ្ញុំបានតេសហើយឯងអឺសំបីតែអិចក៏វាឆាប់ក្តៅដែរហើយលើកលែងតែពួកសាំលើ Android វារៀង perform វាគឺវាធ្វើរៀងស្រាលបន្តិចអញ្ចឹងអាចនិយាយបានថានៅ game នេះគឺវាតម្រូវការវារៀងខ្ពស់បន្តិចដោយសារតំភុំវាក្បែរ machine នោះហ្នឹងខ្លាំងមែនទែនអញ្ចឹងទូសាំមុំគឺវាហូតវាហូតមែនទែនខ្ញុំអត់ទាន់ដឹងតើតើជាមួយ detail or device ដែរត្រូវជាមួយនឹងវាប៉ុន្តែខ្ញុំគ្រាន់តែបញ្ជាក់បន្តិចថា game ហ្នឹងគឺវាត្រូវការទូសាំតំភុំធំបន្តិចខ្ញុំបានតែនៅលើ X ជាមួយនឹង 6S គឺអូលេងបានប្រហែលជា5នាទីគឺ5នាទីគឺឡើងឆាប់ក្តៅធុកក្តៅខាងក្រោយមែនតើអត់ដល់វាមានបញ្ហាទេគឺ game នោះគឺវាស៊ីខ្លាំង perform វាគឺវាត្រូវការហូតខ្ពស់ខ្លាំងបើមិនយើងហូត graphic ខ្លាំងអឺមានអ្នកប្រិមត្តជននេះគាត់សួរតែតាំងជាមួយនឹងការស្រី graphic ចាំមើលបន្តិចទៀតចាំចូលរាវនៅលើនឹងឲ្យមើលឲ្យអ្នកនរគ្នាមើលអញ្ចឹងពេលខ្ញុំអឺធ្វើការតេសវានៅលើទូរស័ព្ទខ្ញុំហើយដាក់ video ជូនអ្នកនរគ្នាanyway ខ្ញុំនិយាយពីហ្គេមហ្នឹងគឺវាល្អគឺនិយាយវាតតជាមួយបាទ compare ជាមួយនឹង Rule of Survival ភាពដូចជាមនុស្សប៉ັດជាមួយនឹងតុកតាអញ្ចឹងព្រោះ Rule of Survival គឺវាអត់ smooth ទេពេលដែលយើងលេងគឺវានៅរៀងកត្យកត្យាថតហើយ security Rule of Survival ក៏នៅរៀងស្ទើរបើទោះបីជាមានក្រុមហ៊ុនដើម្បីការពារអត់ដល់ក៏ឥឡូវហិចបានទៀតអត់ដល់ហិចបានទៀត Rule of Survival មកនិយាយ PUBG គឺវាហិចបានមែនប៉ុន្តែវាហិច update ហើយ updateប៉ុន្តែអា map mobile ហ្នឹងគឺខ្ញុំអត់ទាន់បានដឹងថាវានឹងទៅជាយ៉ាងណាតោះយើងចាំមើលវាទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំមកព្យាយាមធ្វើវីដេអូតាក់ទងជាមួយនឹងវាឲ្យបានច្រើនដើម្បី update ព័ត៌មានជូនទាំងអស់គ្នាដល់ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំចង់បញ្ចេញឲ្យលឿនមែនតើខ្ញុំដឹងតាំងពីរឿងទៀបភ្លឺបណ្ដាដោយសារខត់រួចហើយដល់ពេលខត់មកត្រូវទៅធ្វើការពេលធ្វើការគឺព្យាយាមដល់វាយកមកតេសអង្គុយធ្វើការបណ្ដាលួចតេសបណ្ដាលួចតេសបណ្ដាដើម្បីអត់ឲ្យមកដឹងថាពេលដែលមកដល់ត្រូវធ្វើវីដេអូខ្លះមិនខ្លះជូនអ្នកនរគ្នាមិនដែរខ្ញុំមានកម្រងទុកមុនថាវីដេអូនេះវាល្អខ្ចោះគ្រាន់មកអាចយកបានគឺមកអាចប្រើការបានជាមួយអ្នកនរគ្នាអឺនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹង PUBG Mobile ហ្នឹងគឺខ្ញុំជឿជាក់ខ្លាំងថាអ្នកនរនេះប្រកបជាពេញចិត្តប៉ុន្តែអ្វីដែលគួរឲ្យសោកស្ដាយនេះគឺវាអត់មាន global វាអាចលេងអង្គអសងលេងបានប្រហែលតិចបើយើងលេងគឺត្រូវការអសចិនហើយផ្ដាំអ្នករបស់នេះបន្តិចថាសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ប្រើ iPhone ចង់ download វាគឺ
xong phở bộ phê bộ account đại đại country nó không bật tay chân mà nhưng anh đã lọc vì bạn phố vì mình đã không store tay chân này vẫn ta sẽ mẹ Android cứ anh tin cho ta mẹ description nâng khổ nóng mắt là cho được website bao nhiêu mình bạn link nâng khổ nó check đã nó tới ba này dạ vì mình pi mỗi cứ thơ bị thêm mỹ mỗi cái cứ đi vào lọc đòi Tencent nâng ta pi nhưng cứ sắp đánh một vì cái đồng Tencent nâng pi khoản ha ở à thêm mỹ như việc hai ca trong một lần Tencent là bây đi vào lọc bài việc hay giờ nó pi để cho khỏi cái viên nào nó chung lại như tầm môi vậy còn hả lại vì ở dân tay bị dần vì tranh pháp chỉ lấy cá em thấy vì thật nó không còn ruộng tay thành lão gì vì chọn đơn hàng tá và bộ à thêm mí cho môi nó than đi vào lọc nó không than xe nó mua nhà là ở trên bên tay giờ nó phí vì sao bắt than xe một bí đại biệt xa khá cho môi nó phát trị corporation ở lấy những cho nó thay giờ nó bị ban năng lưỡi cùng tớ từ tay thằng ngọt đi ok là những nhóm ban cho mà đó vậy nên ban khinh sẹp chẳng cứ xin được bộ này dân cho mà đó nó cứ bài nằm dạ bên bên bay ở hàng là dân mỗi cứ giảm center thì bây cứ WeChat cho mọi người su su phải sao là nơi chân cứ cái bình dụng của WeChat cho mọi người su su cái bán bật Facebook bật này chẳng ở nhóm đầm bay với số cứ WeChat cứ với số làm post miệng để tặng ngon này dạ ok, so right now, cứ nhân thôi ca log in cho mình WeChat, phụ những mấy account WeChat, bỏ nhóm. Dạ, còn là trên báo cứ bị bật chạy cuội, thì anh cứ chắp vào đó mình tên nhóm số lại xin nhưng mình tên sân là thế. Khó mình đến, vài mấy mũi, dạ. Bận hơi xây nhưng mà đón buổi nhưng mà xây chân trởn đấy. Ấn chất này là quát hồn là anh sẽ lấy cái đá với cái đá kia nhưng mà toàn đăng đấy ở đây kêu dương đô crossfire bây giờ là cái đá cho buồn xinh xinh ờ này là quát chất chân bằng hai dưỡng đăng cho bạn phù hồn này là so chân là nào gì nhóm đăng là thay xoay lý giờ anh chất lên chỉ là cái đá sau đầu kháng lớn cái dương xoay mà dương tay về tặng ở đây cho buồn nhóm lên mình đang wow slime cái nào phơi bia giờ nhóm ba bia hiện lên thị trường dương nằm bay dương on hồn tích dương thời trang hai bờ sân gì dương on hồn tích kêu bia hột dương bờ sân gì on đo là mấy dương ai bật lại mấy cho bia auto rằng phủ bia mình cái lại biết sao dương auto rằng đôi nó lửa thắc chi chứ còn hai nó lửa thắc chi cùng tớ cứ dương mình cái lại xem đẹp trong khi giờ dương ai đặt auto rằng địa bàn bờ sân thì dương bật lại mới trao rồi mới bờ dương đã thầm đang lựa chọn hoặc đường chạy thế chạy giải vì hiện du tích máu bạn bị ô tô rằng bờ dương chạy chạy mà flat cứ bị hoặc đường chắc như bật lại man ok giờ họ khép wow cái lại anh khó mới cái tạp dương ai phơi ca đọc phần điểm bẹo hoặc dương chạy man được như thế này vì anh mới lại đọc phần điểm bẹo cứ bị xịn man chẳng to cả thời ca ấy xem bẹt muốn là cho mang cái cứ phật tình muốn dần ở bia phu trên nhom chạm lệ nhom người sân nhưng mà ở phu luôn ở lấy cái mở lại cho nếu mẹp chạm mẹp mấy đứa chuyện mình đã cháu ở việt tâm đi vào lọc mẹp chạm máu vậy nhưng mà dần ho bị hụt nẹp sai dần ho bị hụt bia đã ao tiền sổ mưa chiên ở nơi lửa không tơ đã mình sai dần ho rồi cho nhóm chất cho nhóm trong cho nơi cả lại đi cho hỏi à nó đối chỉ school nữa anh ấy phát là vấn đề đôi mẹ nó lửa phát chi à một nó râu sọt rồi anh ấy ở tour thế mông mà cho là ta lại thế mỏ
nhưng anh bay sạch vô ngoài hai bán nên kết tham bài chứ slang slang cái ra phật vi vi khoản bài chương ru ở ngoài vô chơi này giờ à lớn nó cứ viên ping bao viên bị chẹt hẹp dương chứ á nè thì cái ra phật vi vi cho sạch wow cái đi sản với cứ clone the damn taxi đó. Lưu sẽ lấy mà tao sẽ chọn nó. Dương đa lưu sẵn. Yeah. Energy. Mua. Ồ, bài này mới tập cúp đấy. Cái lấy những bên này cho ô ai cơ hòa mồ. Bè mùi. Làm cho lửa tiết. Cập lưỡng khó lấy. Cập lưỡng với sùa thỏng HP để dương hữu háo ấy cứ. Vì ở biển là dương xẹp hay bị đạc hộp ở dương hồi chiến sạch. Ấp bà bà em. Anh ấy nhớ mặt hợp thế. Anh ấy giấu ấy. Useless for me. Lưu sẽ lấy bánh hơn nhiều. Cập tháp. Khóa bánh. Anh ấy với tờ. Bật trường. Ồ. Rồi khóa phèm. Giờ chăm bánh cho tờ hợp viên. Bên đây cái xe còn bớt là tốt máu trở nên auto hở mấy à bé khá nhưng mà chết bị hở đáy với snap mà. Còn tôi bán kia nhưng mà đáy á lưu sẽ lấy bánh nhiệm bản bài của tàu bánh ghê ấy nó muốn đưa chỉ school rồi u cái bánh nào bùm bùm của nó bị miss call à u bánh bị khỏi nhỉ thấp anh chi mùi không bây giờ mới tới cầm làm nó khơi bìa nó mơ khơi bìa ta tao học biết mỏ nhâm đại rẻ hồi cái bánh mình ngon quá đấy mà anh rủa đợi đưa sợi bánh mà mình lấy môi tiết auto run là lửa gầm miên này lớn mẹ tao mình kia lụt đấy là hay đờ extension và thèm bóng u lưu dậy mạnh miền tây mà bị sẵn khóm lắm hai à tết có hôm khóm lắm
apartment một làm ngày cho mang ban kia muối vậy cho nó sân suppressor nice very nice very nice. Sơn tới cái bánh ngọt lên. Đó phan vẫn đo lại bánh hay các bạn. Cái trang bài nhóm what the fuck. Chạy chạy như này, ôi này chạy đi. Cái bài ngọt sao lang rầy nghe anh. Chẳng cứ đôi nhà mạng thuê sẽ chẳng cứ vì bật chỉ bị xe mình ra. Nên nó còn chẳng invite friend, invite add friend, add các bạn đấy. Bên mình có lại như dương add friend, mỗi khi nếp. Yeah. Vì cho mình friend WeChat mình riêng là ta sửa 300 ad. Cứ dương anh với kèn của ai dẹp bèn. Ai ad mong lý tham WeChat mà bạch của bạn ad lên không kể em của bạn đấy. Bởi xin dương mình WeChat dương khỏi nó scan đi mà chắc chứ dương anh ad lên mỗi khi nếp mà này. Nhưng cái thang này nó đôi chìa video nó cứ đợi bộ quân cho máy bần này nó không châu chất. Nhưng mà thua video game play xây nhận. Anh ấy gọi là chưa video đi ví dụ. Chỉ cái announcement nó nên on đấy ha. Ồ, phát xí bên mình là lửa từ xa vậy. Dạ, yeah. Congratulations. Chẳng biết là vì update miền là xong để miền ấy giết. Nhưng không phải nên ông trang khỏi tiệt còn đang thả lỡ nên ông hay lên việc ba này. Còn là vì là xo chân. Thế nào mấy ông có chỉ mẹ kèm tôi xin là video mới nhé. Nhưng ông xong chỉ mẹ kèm tôi xin là miền mà tại dụng bó like của mình nên không còn mắn. Bye bye.